I Sisu at ing asu na. I Sisu balus yang tinipa king dampa, pagnasan nang tupdan ing nasan at gampa. Ali ne memun man kang indu na't ibpa, tiki neng asu na, linipat lang sapa. Karas da kang atba. King disan dang pulu, ikil lang kabayu ding gewa nang silu. Maninasa ya mung ing keyang panigu, metung yang gagapang a matabang pugu. Ding gewa nang silu kaybat nong aumang, pinta ne ing bugtung a mangga king parang. Kanyan na ne talnan ing kayang salapang at meniradol ya karing manibalang. Ketang puning mangga kaybat nang menisig, sangkan yang painawa karin ya migsandig, at mipatudtud ya, kabang ding kuliglig anti la mo waring orkestrang titigtig. Mumuran pangulu inyang migising ya, nya da palang minta sapa ning asu na. Maragul ne danum inyan dasan da ya, muna na kang kawe, ngana king asu na. Ing kinawe asu e mikasakit man, miras ya kang atbang alang nanu naman. Ken mung lub nang Sisu, nung agawa na yan, ya man agawa na. Kinawe ne kanyan. Dapot ing agus ning danum darabulbul, nung inya i Sisu maibug neng masaul. Mapna mu bayu ya miras king balipul, ing puning galumbang e kwa neng akaul. Manibat kanita, tinda na nang Sisu, ing tau at asu, ali la parehu. Uling ating bage agawa ning asu, a e kararagling agawa ning tau. O ita pu ing poesiyang pemansaganan kung I Sisu at ing asu na. Ing aral na ning poesiya itang mialiwa la kagiwan ding lelangan na ning Apung Ginu. Kalupa na namu ning dimdam tamung poesiya. Ing mayan a agawa na ning asu, mikasakit yang agawa na ning tau. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.